Hace 2 semanas Cristian Cares estuvo en Labranza, en la Villa Pradera de Labranza, con un problema que están viviendo los vecinos. Construyeron sus casas a un costado de un cementerio, no fueron notificados y no pudieron ver nunca esa situación. Estamos junto a vecinos, dirigentes también, para poder conocer en este sentido lo que pasa. Está Roberto, que fue el quien hizo la denuncia hace 2 semanas. Bueno, cuéntanos primero y para que la gente sepa lo que le está pasando en estos momentos. Sin saber ustedes, cuando llegan a vivir se enteran que su casa colinda con un cementerio, a tal punto que la pandereta de las casas es la pandereta del cementerio, la misma pandereta. Claro, exactamente. Buenos días. Bueno, primero que nada, el tema es que nosotros al momento de comprar las casas nunca pudimos ver el proyecto en sí, ninguno de los vecinos. Y cuando hacen entrega de la casa nos pillamos con la sorpresa de que colindábamos con un cementerio, cosa que en el contrato dice que limitamos con otros propietarios simplemente. ¿Ya? Eso es un tema, el cementerio, y ahora están construyendo nichos, que ya es más preocupante por el tema de las enfermedades, los ratones, los malos olores que van a llegar después. O sea, en este momento ustedes ya tienen nichos colindantes, pero ahora van a hacer más nichos. Claro, hay nichos colindantes y se están construyendo más. En ese aspecto también la gente, para que entienda, aquí estamos hablando de una inversión no menor que realizan ustedes para cumplir el sueño de la casa propia, que es el anhelo de muchas personas, pero que lamentablemente se encuentran literalmente con esta sorpresa cuando llegan a la vivienda. Claro, o sea, por lo general son cerca de 50 o 60 millones que invertimos cada familia para el tema de una casa. Y que te pilles con esto y después se va a devaluar el valor de tu casa. Si algún día la quieres vender, nadie te va a querer comprar una casa al lado del cementerio. Ustedes han acudido a la constructora, en este caso es Marta Vid, si no me equivoco. Han acudido a la constructora para tratar de tener una respuesta, porque lo que tú señalas es que cuando generalmente se puede ir a ver la vivienda una vez que ya están construidas para saber dónde va a estar ubicada, empezar a programarse, ustedes no tuvieron esa opción en este caso. No, porque el recinto estaba cerrado. Una parte de la construcción de la calle estaba cerrada, entonces no se permitía el paso. Entonces, o sea, la única vez que vieron la casa fue cuando le entregaron la llave. O sea, por lo menos yo fue el día que me entregaron la llave. Los vecinos acá, no sé, ¿la vecina alguna pudo ver la casa antes, no? No, tampoco. Roberto, estamos en vivo para la UTV, buenas tardes. ¿Cuántas familias? Ahí le consultan acerca de la cantidad de familias. Afectadas por el tema del cementerio. 8 familias. Y todas están unidas para ingresar este escrito, digamos, a la Contraloría. Claro, o sea, estamos todos unidos por el tema de que nos afecta. O sea, nadie quiere estar ahí con un cementerio y con el nicho al lado perfectamente apegado al patio. ¿Qué esperan en esto? Porque en estricto rigor el cementerio no es responsable acá porque estaba de antes. Estaba de antes, entonces lo que nosotros esperamos es que la constructora en sí se haga cargo y nos dé una solución. O sea, que le compre parte del terreno al cementerio o nos reubican, no sé qué solución nos pueden dar ellos. Perfecto, gracias Roberto. Aquí está la abogada Manuela Arroyo. Abogada, bueno, ¿qué se puede realizar en este caso? Porque las casas ya están construidas. Sabemos, usted nos comentaba que pudo leer el contrato de compraventa donde no sale esta situación, no sale que colindan con un cementerio. Sí, precisamente creemos que en este caso se trasciende el tema de un contrato particular entre una persona y la inmobiliaria, sino que tenemos que hablar de un tema de salud pública. Para poder construir viviendas habitacionales, proyectos habitacionales, debe requerirse una autorización, por un lado, de la Municipalidad de Temuco, de la Seremi de Salud en este caso, la Seremi de Vivienda. Sin embargo, pese a que la normativa, el decreto 357 del Ministerio de Salud, que establece que los cementerios deben ubicarse al menos 25 metros respecto de las viviendas, aquí precisamente vemos que en menos de 1 metro, como pueden ver también en las fotografías que tenemos, se están construyendo se están construyendo nichos a menos de 1 metro o 30 centímetros de la pandereta de personas que están viviendo al lado de un cementerio. En ese sentido, creemos que aquí lo que estamos pidiendo es que la Contraloría General de la República emita un pronunciamiento respecto a todas las irregularidades que existen en la construcción de estos proyectos habitacionales, precisamente respecto a la relación entre la municipalidad, la administración del alcalde Becker y de la constructora Marta Vid. Y por otro lado, también creemos que aquí se está violando un derecho humano, que es el derecho a la vivienda digna, a la vida digna, ya que nos parece que es absolutamente indigno que una persona compre el sueño, una casa que con el esfuerzo de toda su vida
y que en definitiva ese espacio en poco tiempo aparezca un nicho de cementerio al lado, atentando también contra su derecho a vivir dignamente. Y esto también se traduce en que hoy día el acceso a la vivienda también es un lucro, no es un derecho social, por lo tanto creemos que hay que investigar respecto a la responsabilidad de la municipalidad, de las instituciones de salud y además establecer que las personas también tienen derecho a una vida digna y además crear instancias para que las personas en estos casos puedan atenderse con un abogado o una abogada gratuitamente. En este caso vemos cómo se vulneran derechos de personas que tienen que buscar un abogado, una abogada que los ayude, y en este caso no hay una institucionalidad donde uno pueda dirigirse directamente a denunciar y a reclamar por estas circunstancias. En el aspecto legal, abogada, ¿qué se puede conseguir? Porque estamos hablando, lo decía recién el vecino, una inversión que bordea los 60 millones de pesos, que la casa claramente no va a valer eso cuando la terminen de pagar, va a valer mucho menos, pero ¿qué se puede hacer? No creo que puedan cambiarlo a todo y construir las casas en otro lado. En aspecto legal, ¿qué es lo que se puede conseguir en este caso? Mira, aquí precisamente nosotros fuimos al terreno y la constructora está construyendo nuevas viviendas en otro sector del condominio. Ahora, vemos que también existen otros problemas de contaminación que también daremos a conocer posteriormente, pero creo que aquí la constructora, por un lado, tiene que dar una razón, reubicar a la gente o al menos devolverle el dinero y más por los daños que se han generado. Y en segundo término, creemos que también hay que investigar la responsabilidad tanto del Servicio de Salud como del municipio de Temuco respecto a la aprobación de estos proyectos habitacionales. Muchas gracias, abogado. Fernando nos hizo llegar el tema que pasa, pero aquí estamos viendo... bueno, hemos estado varias veces en Labranza. Te pregunto primero, estamos viendo una cadena de errores a lo menos que se desarrollan en torno a esta construcción. Nuevamente en Labranza, imagino que para ustedes los labrancinos esto genera mucha molestia porque se suma una serie de conflictos que hay en torno a esta localidad de Temuco. Sí, buenas tardes a todos los medios de prensa. Mira, acá nuevamente vemos lo que siempre está ocurriendo con nuestra localidad, que lamentablemente se vulnera el derecho de las personas, no se atenta contra la dignidad de las personas, y vemos que acá hay una omisión en cuanto al ordenamiento jurídico que tienen que tener tanto las constructoras, los organismos públicos que están para aprobar los proyectos habitacionales, como es el MIMBU, el Servio y la Municipalidad de Temuco, y nos vamos todavía a tejer un poquito más pequeño, desde los mismos bancos que otorgan los créditos hipotecarios para la compra de estas viviendas. Los seguros también tienen que hacerse responsables por la vulneración de derechos que ocurren dentro de las constructoras y de los proyectos habitacionales que hoy día están ordenados dentro de nuestra capital regional. En el caso de Labranza vemos que nuevamente ocurre lo mismo de siempre. Las autoridades no se hacen responsables por los actos de omisión o la vulneración de derechos de los labrancinos. Y aquí vemos el caso como 8 familias de Labranza se ven totalmente afectadas por este tema, teniendo que sentir que sus casas hoy día, después de que terminen, que están pagando 60 millones, pueden llegar a costar ni siquiera la mitad. Y eso es algo que no se debe permitir. Es por eso que hoy día, en conjunto con la abogada Manuela Arroyo, más los vecinos del sector que están afectados, hemos presentado acá en Contraloría este escrito, en donde solicitamos directamente al Contralor General de la República que se pronuncie en cuanto a el incumplimiento de los códigos sanitarios y de los códigos de construcción que tiene nuestro país. Es por eso que hemos presentado este escrito. Esperamos la acogida del Contralor y que por supuesto se le dé una respuesta positiva a los vecinos, porque aquí los únicos víctimas de esta situación son los vecinos del condominio Praderas de Labranza. Perfecto, muchas gracias, Fernando. Miguel Ángel, una situación bastante compleja para los vecinos que ya se extiende. Ellos, como llegaron a vivir hace un año ahí, trataron de seguir todos los conductos regulares, donde lamentablemente no han tenido respuesta, teniendo que llegar a esta situación. Como te señalaba nuestro colega Cristian Cares, hace 2 semanas dio a conocer esta situación que afecta a la Villa Pradera de Labranza, que construyeron sus viviendas a un costado de un cementerio, y que hay que señalar que en este caso el cementerio estaba de antes, Miguel Ángel, pero los vecinos no tuvieron la opción
la oportunidad de ver su casa antes de irse a vivir, sino que solo cuando recibieron sus llaves pudieron hacer ingreso a estas, y ahí se encontraron con esta desagradable noticia de que es a tal punto que la pandereta que separa ni siquiera es que se haya hecho una pandereta nueva, sino que se ocupa la misma pandereta que tenía el cementerio. Ese es el nivel de esta situación, Miguel Ángel, que afecta a 8 familias que viven en esta villa en la localidad de Labranza. Lamentablemente, otra vez Labranza nos trae malas noticias, Miguel Ángel, lo han pasado bastante mal en medio de esta pandemia.